Kpe ŋɔ ka a yɛn ʒiya ka bɛ niŋdi waazu n-ti ya ni a ʒi Lamatu zaŋdi chinchina tali na ni ti ti kpibisi zab zuɣu. Di pa shɛli o koolila afa maa ni a kana. Zab zuɣu ka a ʒi Lamatu zaŋ chinchina talim na. A ʒi Lamatu di bi chaŋ. Yim na zab zuɣu daa ni ka to di yi ku yoom a dundoli ʒini ŋɔ n-nya nya a ni nyɛ bihi zab zuɣu ban be nimaani ka bɛ yɛn ye chuɣu nɛma chuɣu dali ka a chaŋ ti yo chaaji n-zaŋ li ti loori ka chaŋ ti niŋdi calls ni a nya nya a di paai na. Hali afa ŋɔ gba man di yuya ni o ni yɛli a lala maa gba ka a yɛl o tɔ di viɛli pam Naawuni niŋ a barika niŋ. Yuli nimaani n-nyɛ ban need di more. Ti wumdi li, yuuni ŋɔ ti ni shɛn ti kpibisi maa tana maa na yaɣiya ka ni yɛli zab zuɣu ka di yin ka ka zab zuɣu kpibisi ban bi nyɛ nɛma ye gba di tooi zooya pam. Just because sokam bɔrimi ni o nyɛ o own boss. Afa Alari malila o kpibisi, ka Afa Yaakaza mali o kpibisi, ka Afa Baasiti mali o kpibisi, ka Afa Hadi mali o kpibisi. Islamic orphanage yiri beni, Musulinsi orphanage yiri beni as one. Hali donations din yɛn yirila Qatar, US, shɛli polo kam n-kpɛrina din ni ka chuɣu dali ka bɛ ni tooi she nɛma ti 20,000 kpibisi. Afa kam bɔri ni o nyɛ o own boss. Afa Yaakaza kpibisi, Afa Yaakaza kpibisi, Afa Yaakaza kpibisi. Bɛ yi niŋ ŋ-ŋɔ maa, at the end, tinim ŋuna ka bɛ yɛri ti ni ti niŋ nangban yiŋga. Ni a di pirin Chelsea zuɣu n-niŋ n-niŋ so ŋ-ŋɔ. No, di mooviri ti gba m-bala. A yɛli ni di pirin Chelsea zuɣu n-niŋ so ŋ-ŋɔ. Lala noo yɛn nyɛli ka a nya afa so ka o pirin Tijaaniya tali zuɣu ka o mini Sunna niriba tɔɣisira, ka so pirin Sunna tali zuɣu ka o mini Shia niriba tɔɣisira, ka so pirin Shia zuɣu ka o mini Tijaaniya bi tɔɣisira. It's just n mi shɛli o yi yɛli ti shɛm, sect maa m-bala. So it's just that the same thing n yi nyɛ Man U, Man U fan ka a yɛn ni n chɛli Man U maa ka zaŋ Musulinsi n treat o. Di tu ni a gba chɛ a Shia tali ka chɛ a Tijaaniya tali n-chɛ a Sunna tali la sɔŋ ka zaŋ Musulinsi maa ka yi treat taba ka dim bɛ n-nyɛn ya i daakiida n-wali. A ni zaɣisi ni a yu a daalifa kpee because of o nyɛ Sunna ka di ʒiya yaa ni ni n-ŋɔ kani n-ŋɔ kani maa man mimi ni hali hali o ni niŋdi binshɛɣu maa yi ni yɛli ti shɛm ɛhɛ o daakiida n-wali di bi lɛbigiri o chɛfura o daakiida n-wali di bi lɛbigiri o chɛfura ni ya yɛ ti da like i da binshɛŋa investment jiŋa maa tu ni di niŋdi investment maa hali investment maa ni yɛn niŋ maa kamani jiŋli yi da yɛlo yɛlo dibaashɛm din na yɛn zaŋli ti so ka o tumdi maa like musulimi n yɛn nyɛ o musulinsi ka a sɔŋ maa musulimi life ka a change maa din yɛn zaŋli niŋ investment shɛŋa ka di yi it's not always, it's not just compulsory that ti tɔhi ti jiŋli. Jiŋli ni tooi niŋ investment ka laɣiri yina m mali jiŋli maa ka gu ka dihi musulinima ka musulimi mali problem ka jiŋli sɔŋ o zaɣila ni biɛri maa jiŋli yaa ka za tahi n ŋɔna. So it's high time ka ti daalifanima ka i propagate wuhi ti ka ti baŋ ni musulinsi it's not ka bara religion nyɛli. Musulinsi bi yina ni di nyɛ bara religion, musulinsi yimina ni di nyɛ hard working. Bo zuɣu ka Naawuni daa tim a nam na? O ni daa zo o zaashe shɛli maa daa nyɛla o daa yaa kamina yaa n-ti serviri niriba maa, which is very important in serving maa. Ka musulimi biɛra ka jiŋ shɛli yihi 50 million ti yɛn sɔŋ o mi, ka musulimi biɛra ka jiŋ shɛli tɔhi 100 million ti yɛn sɔŋ o mi. 100 million mini 50 million ŋɔ i yuuni din yɛn yi shɛli na ka di ŋmanila i bi mi din yɛn yi shɛli din ka n yɛri maa jiŋli bi zami ni di deei di ku deemi valima jiŋli ni tooi investi dini n chɛ ka VRA mini water company ka bi rate jiŋli n pahi business entities zuɣu bi yɛn tiba light bill di bela di ko ban kpuɣimi hoo din di nyɛ shɛm n bala ni jiŋli maa bi malimi niŋdi business laa ka ban kpuɣi which ka di ka ti mind ni so ti jiŋa ti yi nyɛ laɣa shɛŋa like ka ti take ti time ka tiri saha ka tɛhiri musulinim gba zuɣu, wula ka ti yɛn niŋ ka di sɔŋdi musulinima ka ti ni tooi zaŋ lala laɣiri maa n-invest niŋ binshɛɣu din yɛn yihi laɣiri n-kpɛna jiŋli maa ni ka di bi ʒiya ni biɛɣukam ti kuhimi niŋ musulinima, Sɔŋmiya, sɔŋmiya, sɔŋmiya. Di muɣisirila ti gba. Lala sɔŋmiya, sɔŋmiya maa naai zuɣu di nyɛla tɛha ti nandaamba because everyday ti kana Friday ti yɛn wummiya ka bɛ yɛli ni ti mabi so ti ŋ-ŋɔ, ti mabi so ti ŋ-ŋɔ. Majority, 5%, yi zaa puuni 5% n niŋdi lala bini maa which ka di tiriya tɛha gba like yi daadua nima ka yi zilisiri yi maŋa.